Sa se tanbour la. Ou kone? Li sort dan Lafrik, kouma dir deza. Letan sa, li laba, mwa la pa konesans sa. Mwa, mo kapav dir ou, mo tande. Ziska mo tande, mwa. Me troli, ou gagn troli. Pran to lamal, nou ale, pran to lamal, nou ale. Pase si Seiya, wi, to mem mama. Seiya, zoli ti fam, li napa konn marse. Pran to lamal, nou ale, pran to lamal, nou ale. Pran to lamal, nou ale, nou danse. Wey. Dan kad 60 an Phoenix, atraver proze Kafe Kiltir Moris, nou finn fer enn rev. Rodrig, wey. E si nou ti travers dilo? Parski apre tou, ki kapav ena? Nou dan sezon 7, enn edision kolektor. Enn moman, andeor letan, kot nou finn deside fer bann zafer an gran. De par nou langazman ki Kafe Kiltir Moris ek par extansion Phoenix Bev pran pou lamizik, se nou devwar eseye al konpran ki pe pase dan Rodrig. Kot lamizik la sorti e kouma li ape evolie. Premierman, nou ti ena nou tanbour. Nou tanbour, nou triyang, nou ti bwat, nou fer sega tanbour. Si nou gagn enn problem, nou sega tanbour, ti fer enn problem, nou resours sa dan sega. Lerla, sa samdi la, mo fer enn sega tanbour kot mwa. Mo konpoz ou, mo trouv enn defo, si pa ou zoli, ou pa konn marse, me enn ti tire kou. Me osi, dan 15 zour, fode fer enn sega kot ou, ou invit fami, invit vwazin, pou donn kiksoz kot mwa, si pa mo labous travers, pa kwa, me ena kiksoz ki pou trouve, nou konpoz kamarad dan sa tem la. Alepok la, pa ti ena elektrisite, pa ti ena kouran, mem Moris, mem pa ti ena kouran. E avek sa lakordeon la, e to avek to triyang, to bann ti mayos, kwa, to bann ti bwat, me bann la danse depi samdi swar la, dimans matin, dimans swar, lindi gramatin, arete. Enn ti lalanp petrol alime, se pa labouzi. Pastif anba, lamasonn, kakavas. Gagn delo aroz sa, tan ki fer lapousier. Dan lanwit, nou poze, nou fer bann fizion, bann dite sitronel, bann dite, bann apel sa feyaz antan, fey sitron. Lerla, nou fer mapin ba lafarinn may. Lerla, nou pou koupe, bwar, apre, letan poz enn tigit, apre repran sega ziska gramatin. Mo papa mem, kan li ti ena enn lakordeon, li ti al larme, mo pa kone, 1950, se pa 51. Kan li retourne de larme, li vinn Rodrig. Lerla, li ena lakordeon, li pa Itali, li amene kan li vini. Li ti enn instriman, li vreman, kouma dir sa, inkontournab. Ti enn instriman presie. Pa ti fasil pou gagn sa ou zwe. E li pa ti ena sakos, pa ti ena enn bwat pou met li, enn valiz, atas sa dan enn serviet, li met sa dan enn kof, sipa ki. E la, kokin sa la, bolom pa la. Bon, bidouye, bidouye koumsa. Li pa ti les twa mem, parski si sa kase, ke li pena dimoun mem pou repare dabor, ke li pou gagn lot. Pou mo fer tanbour, mo bizin lakord. Mo bizin sa ti koulou la. Mo bizin broket. E mo bizin sa lapo la. Eski tou kiksoz ou gete avek lizie kot ou trouv li fasil? Me pou fer li, li konplike avek so bann matier premier ki pou fer li. Sa profeser patrimwann mondial la, ler li vinn isi, dan 2016, dir ou kouma sa li trouv li kouma enn extra. Akoz zame li trouv fer sa tanbour Rodrig la. Li pa ti kone kouma fer sa. Lontan, letan ti fer dans akordeon, pou lakordeon pir. E sega tanbour, sega tanbour pir. Aster, ou dans akordeon. Dimoun ti met asay enn gro kes, apre met sa kes la, asiz lor la, bat sa kes la. Dir, be kouma pou fer sa, sa kou la napa kes. Mo dir, fer zwe akordeon la, zwe akordeon la. Mo pran sa tanbour la, mo dir, zwe li, Mo fer sa sega kreol la. Lerla ki tou dimoun al swiv sa, pran tanbour, met lakonpagnman avek lakordeon diatonik. Anfet, nou lamizik tradisionel, linn inporte depi Bretagne alepok, me boukou dimoun, zot ankor zwe li preske parey. Ena boukou bann varian mintnan. Si enn dimoun zwe enn kotis la, se pa kotis galo, enn lot dimoun ki zwe li, li kapav ena enn lot ti tous spesial ki azout li. Me de moman li zwe, ninport ki plas nou ete, nou pou gagn li, parski depi linn sort Lerop, linn vini, lamizik la, linn adopte a Rodrig enn manier avek enn sonorite, me sonorite la reste. Dan lemond antie, zis Rodrig ki'nn gard sa. Sa lakordeon diatonik Hohner la. Se pou sa kouma ou zwe li, ninport ki plas mo tann li, mo kone sa Rodrig sa. Apre nou ena enn zafer ki'nn kre kot nou, nou ena sega kordeon, sega tanbour kordeon, ki Franse pa ti fer li. Sa linn kre isi. Nou'nn pran kordeon, nou'nn met avek nou sega tanbour, setadir lavwa solo se kordeon, epi tanbour aport leritm, ki fer sega tanbour kordeon. Kan nou fer lakordeon, nou tanbour bizin enn tipe pli dousman, nou donn loportinite nou lakordeon travers pli for, e nou met enn tanbour ladan. Kan nou fer sega tanbour, be nou larg net tanbour, nou met enn lot, nou bat tanbour la parey, me selman enn tipe pli ba ki pou tann sa lakordeon la. Sa danse tradisionel, li pa enn danse extra, li, me selman li enn danse, li enn danse li apresie, li enn danse enn valer. Dan nou tradisionel, nou met nou bel rob, pa bel zip, lerin bien kouver, sintir dan lerin, bel rob, leve nou zipon, touzour nou port nou zipon, bel zipon, dantel pou kan nou lev nou rob, trap seler kote nou zipon. Se parski nou, nou bizin met lipie osol, nou pa le lipie, nou lipie bizin frote osol, pa dekole osol. Avek letan, kouma tou bann gran dimoun pe danse, donk nou dir, be, kouma bann gran dimoun la pou nepli la, kisannla pou pran larelev? Donk, seki fer lerla, nou tou, nou pe tous enn tipe tradisionel. Donk, e nou pe esey fer li an gardan sa kiltir la, an gardan bann pa inisial, me kanmem nou esey met li dan bann koregrafi. E sa fer nou enn gran plezir kan nou trouv nou kiltir, ke swa enn platform lokal ou internasional. Donk, fer nou trouv nou kiltir e trouv nou bann pa, e lerla la, sega tanbour, li repertorye antan ki patrimwann. Donk sa, enn gran fierte pou nou. Koumsa, lerla, lemond osi, zot kone ki Rodrig existe, ki sega tanbour existe, ki sorti kot nou. E mwa, dan kote recording, mo'nn swiv sa levolision la bien. Vedir mo'nn bien swiv levolision parski mwa, parmi bann premie studio ti koumans anrezistre a Rodrig, vedir 20 an de sela. E mo ti pe koumans anrezistre bann lamizik tradisionel kouma ti ete avan. E apre finn ena enn levolision, lamizik la, lakordeon e tanbour inn zwenn avek lorkes. Vedir nou'nn met labatri, nou'nn met bas, e sa finn donn nou lamizik enn lot dimansion. Mintnan, nou lamizik tradisionel, bann zenn pe repran li, kouma Stelio Pierre-Louis inn repran, inn met dan so sistem pou li, sistem lazenes. E lamizik la inn evolie, inn evolie boukou. E nou ena mem bann sega modern osi, ki'nn bien marse, ki'nn bien evolie. Ena bann fizion ki nou fer, ki nou melanz tanbour ansam avek bann lamizik modern, hein. Tanbour, lakordeon, nou fer, nou apel sa enn fizion. Alor, nou ena sa bann fizion la isi, ki trouve. Me nou ena bann zenn osi ki fer bann lamizik modern, kouma rap, kouma R&B. Lamizik, li vedir, li pe devlope dan Rodrig dan tou so form. E ki toutafe normal, parski mintnan, nou bann zenn, zot gagn akse a linternet, a kotway lezot bann artis ki sorti deor pou vinn sante Rodrig mem, ke se swa o nivo rezional ou internasional. Donk, zot gagn, zot tann sa. Definitivman, li pou aport enn evolision dan nou lamizik. Me seki mo kontan, se ki nou kouler mizikal, li reste. Donk, nou pa pe perdi sa. Kapav ena enn tous de modernite avek li, me nou lorizinalite, li reste. Kan lamizik Rodrig, li ape zwe, to pou kone sa sorti Rodrig. Seki bon, kouma dir, ena enn partaz ki kontign deroule, kouma dir. Nou pa tro santi sa generation gap la, pena vreman sa clash ki vinn dir ki, we, ena lazenes enn kote ki pe fer pou li, bann gran dimoun enn kote ki pe fer pou zot. Nou vremem dan enn letan kot nou santi ena enn partaz, parski ena boukou bann dimoun de resours, nou bann gran dimoun, zot pe ale, e fode pa zot ale avek sa bann trezor ki zot ena la. E ena enn espes, kouma dir, enn evey de konsians, kouma dir, bann zenn la, zot pe santi ki, mem zot fer lamizik modern, me souvan ou tann, sipa enn ti lakordeon ladan, enn ti tanbour bate, e se seki interesan, parski kan nou koz kiltir, nou pa koz zis sa lamizik tradisionel otantik la, li vinn avek so fizion, li vinn avek so levolision. E souvan to remarke, kouma dir, ena bann refleksion ki pou dir twa, si to anvi ki zafer la reste, li bizin evolie, li bizin adapte so letan. Dan lot kote osi, ena enn challenge, parski to bizin resi gard sa lidantite otantik la. Exactement. San ki to les levolision la touy li. E vwala enn challenge, me mo trouv ziska ler, kouma dir, artis Rodrig nou ankor amenn li a bien, gras a bann gran dimoun ki pe kontign partaze ek bann zenn, e bann zenn ki ena, enn nouvo zenerasion ki ena enn lekout ase korek, zot pe aksepte, kouma pou aprann bann ki ti la avan. Avan nou ti al Moris pou al anrezistre, se pou sa inn permet mwa fer enn studio a Rodrig. Parski mo rapel, mo premie kaset alepok, an 97, mo ti anrezistre kot Kassim Ali. Nou ti pe bizin al Moris pou al anrezistre li. E mem diplikasion osi, ti bizin al kot IKS pou al kopie kaset. Mo ti pe mem al Lasinn mem pou al fer presaz bann CD bann artis alepok. Avek Covid inn vini, CD inn tonbe, nou nepli fer li, mintnan nou pas a USB card. Aster to pe ekout direk dan Spotify. Se pou sa osi mo fer sa sit VF Music Bank la. Lor la, zot kapav verifie. Zot pou gagn bann albem la, tou lor la, parski parfwa, ler enn pena CD, e serten bann artis la dir, zot ankor anvi ekout bann artis la, kot pase pou al ekout sa? Lerla mo fer sa sit la, kot zot kapav ekout lamizik la gratwi, e ena zot poz li lor Spotify, lerla zot gagn kapav aste li tou laba. Leta de lie, li, fransman, li pa waw. Li touzour osi difisil. Pou to gagn lasenn, li konplike. Zafer la pil an plas, et cetera, we. Selman, se eskiz pli fasil ki arive dan sa. Ziska dir, we, be zafer la pa waw, pa, et cetera. Nou fer li enpe, mo konn zot servi expresion la, enpe bat triyang. Donk, si to anvi bat triyang, to gagn son triyang. Li normal la. Me ki to propoze? Kritike mari fasil la. Me propoz enn zafer, e vremem al ver sa bit la, se seki mwa, mo anvi fer, kanmem. Nou, nou ti anvi met an valer nou Rodrig. Parski ou kone, enn dimoun ki viv lor later Rodrig, li telman fier li Rodrige, ki li anvi fer konn so pei. E se atraver sa ki nou dir, be, nou pran bann sante patrimwann Rodrig, bann sante ki lontan bann gran dimoun sante, ki bann zenes pa kone, parski boukou pa ti konn bann sante la. E lerla, atraver a capella, zot konn sa sante la, zot konn sa son la, zot kone sa se enn sante enn gran dimoun inn pran lontan. Se pou sa ki nou anvi kontigne pran bann sante patrimwann Rodrig. E samem ki, kouma dir, nou fer enpe enn mixaz. Nou sorti letan lontan, nou osi pran bann sante dan Moris. Melanze, nou met ansam, inn fer enn lasos, enn nouvo stil, e sa, lamizik la pe permet nou amenn lamizik la antie lemond pou lemond antie tann li. Me samem ki mo kontan, mo krwar, partaze avek enn dimoun. Mo pli kontan partaze avek enn etranze, les li al partaze dan so pei, li dir ki enn Rodrige, sa Rodrige ki fer tanbour la, sa dimoun la inn explik nou kouma li fer sa tanbour la. Kouma mo explik ou, pena personn pou explik ou kouma fer enn tanbour la. Be, nou trouve ki lamizik tradisionel, swa lakordeon mem, tou bann akordeonis pe kit nou pe ale. Abe, li gran tan nou prepar bann relev, nou met la. Sinon, ki pou arive? Enn lepok, tou pou disparet. Me, erezman, nou ena labonnfwa, nou pe anvi fer bann zafer. La, pou lemoman, nou pe fer bann zafer, kouma dir, benevol. Nou deza ena kat lekol ki nou met an plas. Sa osi avek led enn kamarad franse ki apel Christian Madedmont. Sa vinn forti. 80 banane, fini gagne, pa dir pou. Li fini gagne. Oh, li pena sa lafors. Kouma dir sa, kouma ti ena avan. Larzan, li ale. Me se mo konesans la, li la mem, li. Me fode latet dir mem pou li rant ladan. Mwa, mo koz inpe plis transmision mizik tradisionel ki nou ena la. Sa lamizik tradisionel ki nou ena la, li deza enn rises sa. Parski, ou mazinn ou, dan nou lamizik tradisionel, nou ena mazork, kotis, laval, sega tanbour, sega akordeon. E se apartir sa, nou kapav tal li kouma rit, nou kapav fer li vinn plis ki sa. Donk, ou kapav, kouma dir, emerze dan sa domenn la. Me mo ti a kontan nou zenes osi trap sa lamizik tradisionel la. Mo mama ti bien dir mwa, aret antrenn mwa lisien nwar. Zanbo la manz pwalon, aret fer li kouyon. Ti mamzel aret ka sante, ti mamzel aret ka sante, ti mamzel aret ka sante, soze pou tou deryer. Oh! Pikan si bonbon pa sorti, pikan pa sorti. Nou bizin aprann apresie nou lamizik, parski extraordiner seki Wendy inn fer. Kan to get tou seki linn kre, tou seki linn fer so sante, kouma li pe amenn lamizik Rodrig. Sa se, pa kapav, inexplikab, pa kapav koze. Ti gagn frison net. E sirtou ki li fer boukou resers, boukou fwa linn tonbe, linn kontigne, e finalman linn al andeor Rodrig, linn al, resaman linn al La Réunion, e la li ti fer enn konser Moris. Be, se enn rezon pou nou Rodrige pou met plis an valer sa bann artis la ki pe fer fierte nou zil. Be, donk nou bizin get inpe nou ledikasion, valoriz nou bann artis. Non, be pou mwa enn fierte, mo pe mazinn mwa lontan, mo ti pe gardien bef dan bwa, ek enn ti lagitar pe bat bate, manti, manti. Zordi mo retrouv mwa lor bann lasenn internasional, be pou mwa se enn fierte. Enn fierte, e mo bann zanfan osi trouve sa zefor mo'nn fer pou mo resi ariv la. Parski sirtou mwa, mo'nn resi vwayaze, si mo ti zwe zis sa sega Rodrig la, sega lanbians ki nou zwe Rodrig la, mo pa ti pou fer sa kantite vwayaz la. Me lamizik tradisionel la, lamizik tradisionel la, sa labaz la, se sa ki permet mwa trouv inpe letour, inpe partou dan lemond. Wi, lemond inn ouver. Ena boukou platform. Kafe Kiltir inn montre nou boukou, boukou kiksoz ki, enn pasaz par Kafe Kiltir, ki'nn sanz boukou, boukou, boukou dan mo manier ekout lamizik, trouv lamizik. Dayer, repertwar lamizik, kouma dir, inn inpe elarzi. Me eski nou pa kapav fer sa, intersekte avek seki nou deza ena? Se sa ki mo anvi fer, mwa. Se montre lavwa enn lot manier, li posib, li. Mwa, zordi, mo santi mwa alez, nou amenn nou flanbo, nou pa'nn bes lebra avek nou sega tanbour, parski parfwa, ena de kan ti pe dans nou sega tanbour, ena dimoun ti riy nou, ti dir, "Ki pe fer, pe fer grimas ek sa, sort la, ale do." Parski nou gagn patrimwann, nou lite, me nou bien kontan ki nou gard nou sega tanbour, parski zis Rodrig ki fer sega tanbour la koumsa. To pe konpran ki pe deroule la. Kafe Kiltir Moris ou Rodrig, plis ki enn levennman, enn vre langazman.